No, manito, yo tengo que cuidarme del coronavirus, eso está acabando. ¿Sí me va a seguir? Yo tengo que cuidarme. ¿Qué tú quieres? ¿Que me deje que me mate el coronavirus? Coño, ¿tú quieres que me mate el coronavirus? Yo te mato a ti 3 veces. Echa para allá, echa para allá. Tú estás loco, mariconazo. Echa para allá, Ese montado de eso. Vamos a probar.